Хӑвӑра сиплекен тухтӑр пирки эсир халӗ ытларах пӗлме пултаратӑр. Ҫак тӗллевпе паян республикӑра «Медицина манӑн тӗп тивӗҫ» проект хута кайрӗ. Чи малтанах вӑл тин ҫеҫ ҫут тӗнчене килнӗ ачасене пӑхакансемпе паллаштарать. Кӑкӑр ачисене пӑхас енӗпе пирӗн республика ытти регионсен хушшинче малта. Ҫак пӳлӗмре яланах шӑп тата лӑпкӑ. Пӗр ытлашши сас-чӳ те, хускану та ҫук. Медсестрасемпе тухтӑрсем ятарлӑ инкубаторсене вырнаҫтарнӑ пепкесене пӑхаҫҫӗ. Ку пепкесем вӑхӑт ҫитмесӗр ҫуралнӑ. Кунта патологипе е 500 грамм йывӑрӑшӗпе ҫуралнӑ ачасене ҫӑлса хӑварма пултараҫҫӗ. Реанимаципе хӑвӑрт терапи паракан уйрӑмра халӗ 17 пепкене пӑхаҫҫӗ. Светлана Петрова кунта 19 ҫул ӗҫлет. Ҫак ӗҫре этот, ҫав хӑвӑн ҫынсене пӑхса вес хушша пынӑ ҫемӗн, ачасем ҫитӗнсе аталанса пынӑ ҫемӗн сан та вӑй-хӑват хутшӑнсах пырать. Выписк тунӑ чухне ведь ҫавсене пӑхан та савӑнан вӗсемпе пӗрле, амӑшсемпе пӗрле савӑнан. «Медицина манӑн тӗп тивӗҫ» проекта республикӑри перинаталь центрӗнче уҫни ахальтен мар. Кунта ҫӗнӗ ҫын ҫут тӗнчене килет. Тепӗр чухне ҫак вӑхӑтра ун тавра пӗр харӑс 12 тухтӑр ӗҫлет. Вӗсем тӑрӑшнипе пин-пин амӑшӗпе ачи ҫӳллӗ шайри пулӑшӑва вӑхӑтра илеҫҫӗ. Паян йӑлтах пӳлме тӑрӑшакан Ирина Корсакова пурнӑҫӗшӗн ҫулталӑк ҫурӑ каялла тухтӑрсем кӗрешнине ӗненме те йывӑр. Халӗ вӑл хӑйӗн ҫулсенчи ачасенчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑмасть. Хӗрача 890 грамм ҫуралнӑ. Тухтӑрсем икӗ уйӑхра 2 килограмм ҫура ҫитнӗ. Ҫулталӑкне вара ҫак центрта 650 пепке ҫитӗнет. «Медицина манӑн тӗп тивӗҫ» проекта кунта тӑрӑшакансем пурте хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ӑна тухтӑр профессийӗпе тата кулленхи паттӑр ӗҫӗсемпе паллаштарас тӗллевпе йӗркеленӗ. Унта ахаль ҫынсем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Калӑпӑр, медицинӑра ӗҫлекенсем ҫинчен ҫыру, сочинени ҫырса, открытка е ӳкерчӗк хатӗрлесе тав сӑмахӗ калама пултараҫҫӗ. Ӗҫсене Сывлӑх сыхлав министерстви тата кашни сиплев учрежденийӗ ҫулталӑк тӑршшӗпе йышӑнать. Чи нумай хаклава пухнӑ ӗҫчен проект ҫӗнтерӳҫи пулса тӑрӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Сергей Рябчиков.